Hello, what's up, guys? Hello, okay, 1, 2, 3, go. Hello! What's up, mga kasigben? So, karon mga kasigben, manami challenge. Itawag naman yung scramble words. Punish siya. Country ni siya nga kuhan. Scramble. Hindi na nga mong punishment is... Lapok. Di ka nindi sa basakan, no? Frisco ka. Ginaog, gina. Lapok yun eh. Kining mga mga nawungan ni Ron. Rapuan gina permintig lapok. Nanay ra ni siya. Kaming mga kaning kaming mga bride. Pangmisik ka bride na brand. Yo, na bene. 1 2 Yeah, play. 3 Go. 5 4 3 Iris. Iris. 1 0 Okay. Okay, Mark. Okay, Mark. Okay. Isa rahan ni Rob. Isa rahan na buwan. Bilare mo. Bye, Mark. Okay, next. 2, 3 play. Israel. Yeah, Israel. Oy, Israel.
Irlandia. 1 2 3 play. 5 4 I thought Abu Abu Dhabi. No. I thought no Dubai. 1 2 3 play. 5 4 3 2 1 0 0 Nara nang answer selo yo ana. Allah. Ujik rese mu dapat tarang. Ujik rese mu dapat tarang. Baby in bang me was not hindi na masakta. Okay, 1 2 3 play. 5 India. Yeah. Okay. India. India na pasti. Play. 5 Germany. Bedroom. 2 3 play. 5 4 Saudi. Yeah. Last. 1 2 3 play. America. Yeah. 1 2 3 play. 5 4 Abu Dhabi. Delhi. 3 2 1 1 2 3 play 5 4 3 2 1 0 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